ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ubattú aró bála hotá hoiyá manúic honnúa, zibáye Allar híkka dawot de, ar bála amol goré, ar hoóde becók aññí uggúa musolman ólor bútottu. الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين في سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. عن علي رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يكن عنده إلا أربع من الإبل فلا زكاة عليه، وإذا كانت خمسا ففيها شاة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعاذ حين بعثه إلى اليمن: في كل 30 من البقر تبيع أو تبيعة، وفي كل 40 مسنة. أحباب الهيئة العليا العالمية لعلماء أركان المعزز مشايخ حضرات, acá gorí Allah subhanahu wa taala beggúnore aram raké. Alhamdulillah, bála así. Añár torfóttu beggúnore salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa taala Kurane Mojidor mazé formadde, "إنما الصدقات للفقراء." Sodka ziín asé iín fokir ókkolólla, yáni gorib guruba ókkolólla. Yáni zakat ziín asé iín gorib guruba ókkolólla. Allah subhanahu wa taala e zakat iínor mustahek hon hon Kuran ayat híbar mazé zibá telawot goijjé aññí híbar mazé beggún mustahekin ókkolor dase namzod goijjé. Tóile yar agor duwá doros giyé goi dóile zakator ei dinúar mazé hon hon sizor uore zakat ada gorónnan foros, híin boyan goittó zaiyóre, yáni sair kisímma sizor uore zakat ada gorónnan foros. Héçe ek nombor mazé boyan goijjílam de, cúna de cádi, ei cúna de cádir mikdar hoddúr, hoddúr foijjonto nesab, iínoré tofsil wal boyan gorá giyé. Yar baade male tejarotor Iínor nesab hoddúr, nesab foijjonto foóñsile hoddúr zakat diya foribó de iíne boyan gorá giyé. Yar baade tin nombor or maze zominor poidawar ziín asé, iínor maze hodún ucór aibó de, iínor zakat hodún aibó de, iíne boyan gorá giyé. Sair nombor or maze januaror de asé zakat. Te januaror zakat, iínor mikdar, nesab, hoddúr foijjonto zaile zakat wajib óibo, híyanor tofsil, incállah, onorar samne pec goríbolla buli acá gorír. Toi Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde ki buli hoile, uñçor zakat ziyán asé yían sairgóttor, yáni sairgó uñth táke dóile zakat no aibó, zakat ada gorá no foribó. 500 dóile zakat aibó. Yáni 500-ttor hom mazé uñçor mazé honó zakat nái. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadis. Tóile uñçor nesab óibo de, ze honókiyóttu 500 uñth asé, híbattu eggúa sóol zakat diya foribó. 5 óite 9 foijjonto. Tóile 10cúa uñth asé de óile, ze honókiyottún 10 óite 14 foijjonto, 10cúa óite loiyóre 14 foijjonto duwá sóol, híbattu zakat diya foribó. Héndilla 15 fura giyé de óile, 15 óite loiyóre 19 foijjonto tinnúa sóol, híbattu zakat diya foribó. 20 fura giyé de óile, 20 óite loiyóre 24 foijjonto, 24 foijjonto, íbattu sairgúa sóol zakat diya foribó. 25 fura giyé de óile, 25 óite loiyóre, 25 óite loiyóre 35 foijjonto eggúa íbattu bintu makhas diya foribó. Bintu makhas hoóde zibá 1 bosór furaiyóre 2 bosóror mazé soler, héndilla eggúa uñth íbattu zakat diya foribó. 35 óite loiyóre 45 foijjonto íbattu, 35 óite loiyóre 45 foijjonto zodi ki táke de óile, uñth táke de óile, ettór mazé híbattún eggúa bintu lubún diya foribó, zibá 2 bosór furaiyóre 3 bosóror mazé soler, héndilla eggúa uñth zakat diya foribó. Héndilla 45 óite loiyóre 60 foijjonto, íbattu eggúa 60 foijjonto uñth táke de óile, héttor mazé eggúa hekka diya foribó. Hekka hoóde zibá 3 bosór furaiyóre 4 bosóror mazé soler, héndilla eggúa uñth zakat diya foribó. Yar baade 60 óite loiyóre 75 foijjonto uñth táke de óile, héçe bútore íbattún eggúa jaza diya foribó. Zibá 4 bosór furaiyóre 5 bosóror mazé soler, héndilla eggúa uñth, híbattu zakat diya foribó. Tóile 75 óite loiyóre 90 foijjonto híbattu duwá, 2 bosór furaiyóre 3 bosór soledde héndilla uñth zakat diya foribó. Héndilla 90 óite loiyóre 120 foijjonto. Íbattú duwá asé uñth, 4 bosóri, 4 bosóri duwá uñth zakat diya foribó. Tóile 120 óite loiyóre 150 foijjonto. Tóile 21, 22, 23, 24. Inor mazé ar íbattún no aibó, en óile 50 foijjonto zodi óiye de óile, 150 foijjonto óiye de óile, ettór mazé eggúa sóol, eggúa sóol, duwá de asé uñth, ziín 3 bosór furaiyóre 4 bosór soler, héndilla duwá uñth. 29 foijjonto. Endilla 30 furai giyé de óile, 30 óite loiyóre 34 foijjonto, 134 foijjonto. Yáni 130 óite loiyóre 134 foijjonto duwá 4 bosóri, 4 bosóri uñth ar duwá sóol. 135 furaiyóre 139 zodi óiye de óile, ér bútore duwá 4 bosóri, 4 bosóri uñth ar tinnúa sóol. Endilla 40 furaiyóre 144 foijjonto duwá 4 bosóri, 4 bosóri uñth ar sairgúa sóol. 144 óite loiyóre zodi 45 furai giyé de óile, 45 óite loiyóre 49 foijjonto, 140 no ówa foijjonto, íbattún duwá 4 bosóri, 4 bosóri uñth, ar uggúa 1 bosór furaiyóre 2 bosórot uiththé de endilla uñth. Endilla 140 no ówa furaiyóre 50 mazé uiththé de óile, tóile tinnúa 4 bosóri, 4 bosóri uñth, híbattú zakat ada gorá foribó. Tóile ala házal kiyas endilla zedún uñth híbattú mumikká baribó, fottí sairgúar fore fore fañssúa furailé mottor endilla tortib ibá loiyóre híbattú zakat ada gorá foribó. Héndilla gorur zakat ó, gorur zakat óibo de, gorur nesab óibo de 30 foijjonto. 30 foijjonto hom gorur maze zakat no aibó. Ze honikiyottu 30 goru asé, tóile íbattú eggúa tabiya, yáni 1 bosór furaiyóre 2 bosór soler de héndilla eggúa goru zakat aibó. Tóile 30 óite ek kom 40 foijjonto. Hé duror maze eggúa tabiya aibó íbattú. Zodi 40 furai giyé de óile, 40 maze íbattú eggúa musinna diya foribó, musinna hoóde zibá 2 bosór furaiyóre 3 bosór soler, héndilla eggúa gorur híbattú zakat ada gorá foribó. E 40 óite loiyóre 60 foijjonto duwá ki diya foribó? 2 bosóri, 2 bosóri duwá goru, 2 bosór soler de héndilla duwá goru zakat diya foribó. Yáni 60 óite ek kom 70 foijjonto, ér bútore. Tóile 70 furai giyé de óile, Ettór maze eggúa 3 bosóri soledde héndilla goru, ar eggúa asé 2 bosór soledde héndilla goru. 70 óite loi ek kom 80 foijjonto. 80 furai giyói de óile, héttor maze duwa 3 bosóror soledde héndilla goru zakat ada gora foribó. Toi ek kom 90 foijjonto. 90 furai giyói de óile, ettór maze tinnúa híbattú 2 bosóror soledde héndilla goru zakat adai gora foribó ek kom 100 foijjonto. Yáni ek kom 100 foijjonto tinnúa. Tóile 100 furai gilé híbattú eggúa 3 bosóror soledde héndilla goru, ar duwa 2 bosóror soledde héndilla goru zakat adai gora foribó. Toi e bafe mucór sodka yó, mucór zakat endilla. Gorur zakat zendilla, húbuhú mucór zakat ó eddóilla. Endilla 3 nombor maze sólor zakat. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis asé, endilla sólor zakat ó 40-or hom zodi sól táke de óile, inor maze zakat no óibo. Tóile ze honó kiyóttu 40 zodi ki táke de óile, sól táke de óile, tóile íbattú eggúa sól zakat diya foribó, 40 óite loiyóre 120 foijjonto. 120 óite loiyóre 200 foijjonto, 120-ttú zodi eggúa baráiyore zodi 200 foijjonto giyé de óile, tóile 120 farái giyé goi, 200 foijjonto duwa sól íbattú 120 wá barái giyé de óile, héttor maze íbattú duwa sól zakat diya foribó. 200-ottú zodi 201 óiye de óile, tóile 200 furaiyóre baráiye de óile, 200 furai giyé de óile, ettór maze 200-ottú loiyóre 300 foijjonto híbattú tinnúa sól zakat diya foribó. 300-ottú zodi barái giyé de óile, yáni 300-ottú loiyóre 400 foijjonto, 400 foóñiccé de óile, ettór maze íbattú sairgúa sól zakat diya foribó. Tóile e bafe zedún sól óibo, e hí beggúnore tortib híba loi hísab goríyore zedún zakat aiyé, hédun zakat ada gora foribó. Kintu gorur só, héndilla gorur zibá feçor bútore asé íba, héndilla mucór só zibá dud há, héndilla mucór feçor bútore zibá asé íba, héndilla sólor só ar zibá feçor bútore asé íba, iínore gona no zaibo. Híin sára ar zedún asé híin beggúnore goni, nesab foijjonto foóñiccé de óile, híin beggúnore zakat ze tortib hoiyé tortib híba mutabek ada gora foribó. Yáni uñçor nesab óilde fañs, 500 uñç, uñçor malik ze óibo, híbattú eggúa sól ada gora foribó. Tóile ei hísafe zedún muúmikká zendilla gorí hoiyé tortib mutabek ada gora foribó. Nesab kintu 500. 75 hom óile zakat no óibo. Héndilla gorur nesab óilde 300. 300-ttu hom óiye de óile zakat no óibo. 300 óiye de óile íbattú eggúa ki aibó? Zakat aibó, eggúa sól zakat aibó. Hé. Eggúa tobiya zakat aibó, sól na, eggúa tobiya zakat aibó. Tóile 30 óite loiyóre uor mikká zedún hísabe tortib zendilla asé, héndilla zakat ada gorá foribó. Héndilla sóol, 40óttoró hom asé dé óile zakat nuaibó. 40óttoró baijjé dé óile, 40óttoró loiyóre 120 foijjonto óiye dé óile, ettór maze 40ór maze eggúa sóol, 120 foijjonto óiyoré eggúa baijjé dé óile ettór maze duwá sóol, 200 foijjonto. Ebáfe tortibe zedún sóol ó, edún zakat ada gorá foribó. Tóile januaror zakat ebáfe añáráttu ada gorá foribó. Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré ei januaror zakat húbuhú Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zendilla gorí ada goitté hoiyé, endilla gorí ada goríbolla buli toufik nosib gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.